Buka baut puli belakang serta baut rumah roller kemarin sudah dites, saatnya kita tes untuk membuka mangkok ganda. Di sini saya menggunakan kunci khusus ya, ukuran 3941. Kemudian di sini ada tambahannya ya, ini supaya lebih panjang aja. Oke, langsung kita tes ya, kita masukkan terlebih dahulu. Untuk kecepatannya di sini menggunakan kecepatan normal ya. Kita coba, kita tekan. Oke, ini langsung terbuka ya, kurang lebih sekitar ya 3-4 kali jetrekan. Kalau menurut saya sih impact dengan harga 300 ribuan ini sedikit worth it ya, karena membantu serta meringankan pekerjaan membuka baut dan pastinya juga hemat tenaga. So, tunggu apa lagi? Buat yang mau order langsung cek di keranjang kuning.